Halo guys, imi di'ak ka lae? Ha'u espera katak ita-boot sira di'ak hela hotu. Iha vídeo ida-ne'e ha'u sei esplika uitoan kona-ba ha'u-nia servisu baibain ne'ebé maka ha'u halo. Liuliu iha área interpretasaun nian. Iha ne'e ha'u sei fokus de'it ba interpretasaun simultáneu nian. Interpretasaun simultáneu, métodu interpretasaun ida ne'ebé mak populár tebes, no ida-ne'e diferente husi interpretasaun konsekutivu. Intérprete simultáneu konverte saida mak oradór ko'alia iha tempu hanesan i sira i la iha pauza ka ko'alia la para. Oradór kontinua ko'alia iha tempu hanesan intérprete hala'o nia knaar halo interpretasaun. Intérprete izola an husi partisipante sira, ka dook uitoan husi partisipante sira. Maibé nia bele halo interpretasaun ka interpreta mensajen ka informasaun ne'ebé transmite husi oradór. Partisipante sira hili língua ne'ebé sira prefere, liuhusi kanál ne'ebé maka iha ona. Interpretasaun simultáneu halo partisipante sira fokus no atentivu. Partisipante sira tau atensaun másimu ba oradór i iha tempu hanesan rona ho kuidadu ba intérprete simultáneu, hodi nune'e sira bele komprende mensajen ou informasaun ne'ebé maka hato'o. Tanba ne'e intérprete simultáneu ne'e ideál ba konferénsia ka treinamentu ne'ebé multilingual ka ho língua barak. I ezemplu hanesan simeira, enkontru boot sira hanesan iha ONU ne'ebá, ou treinamentu ne'ebé presiza partisipante barak, depois mai ho língua ne'ebé la hanesan. Depois, interpretasaun simultáneu ne'e la interativu, hanesan ho forma interpretasaun sira seluk. I normalmente presiza interpreter liuhusi rua. Tanba pelumenus halo interpretasaun durante minutu 30, i depois presiza troka, tanba presiza deskansa, hemu bee, bele dada iis uitoan. I depois tipu interpretasaun ne'e mós presiza ekipamentu espesiál, hanesan fatin ne'ebé ho soundproof ka lian barullu husi liur labele tama. I depois, headset konferénsia ninian, mikrofone, i kada vez intérprete presiza kámera ho vídeo ekran, hodi haree oradór karik intérprete nia fatin ou booth ketak ka diferente husi fatin atuál treinamentu ka konferénsia ne'e rasik. I depois, ita nu'udar simultáneu intérprete ne'e rasik, ita presiza fokus ba oradór. I bainhira molok ita hala'o ita-nia knaar ou ita-nia servisu nu'udar intérprete simultáneu, ita mós prepara an, hanesan ekipamentu, hanesan kadernu ka livru ruma, ou la'ós livru, i lapizeira ou lapis, tanba ba ita, maske ita halo interpretasaun iha tempu hanesan, maibé ita presiza atu anota ka atu hakerek dadus sira ne'ebé maka importante ba ita, tanba, por ezemplu, númeru, tinan, data, ida-ne'e ita presiza hato'o ezatu. I presiza hato'o ho loloos. Tanba bainhira ita sala interpreta i ita haluha tiha atu hato'o dadus importante sira-ne'e, dala ruma mensajen krusiál, mensajen ne'ebé esensiál ne'e, bele lakon husi partisipante sira. Entaun, ida-ne'e ita presiza atu toma atensaun mós. I depois, presiza kondisaun saúde ne'ebé maka di'ak, tanba ita sei tuur iha buut ka ou tuur iha fatin kleur uitoan, i maske ita troka malu, maibé ita presiza mós ho kondisaun ne'ebé saudavel. Hanesan ohin kona-ba ekipamentu, hanesan kadernu, lapizeira ou lapis, i ita mós presiza bee hemu ne'ebé maka presiza tau besik ita, i iha momentu ne'ebé ita bele iha tempu natoon atu deskansa ka ou atu hemu, ita bele foti hemu daudaun, hodi nune'e ita bele kontinua aguenta, kontinua hala'o servisu nu'udar tradutór ou, deskulpa, la'ós tradutór, intérprete simultáneu nian. I depois, ita mós hakarak ita-nia partisipante sira komprende saida maka ita hato'o. I molok, entaun, molok ita hala'o ou knaar hanesan intérprete simultáneu nian, ita mós presiza hatene ona matéria ka informasaun kona-ba treinamentu nian rasik, ho nune'e bainhira ita halo interpretasaun ba informasaun sira-ne'e ita la iha problema, maske ita iha dezafiu, maibé ita bele diminui ona ho ita-nia preparasaun másimu ne'ebé maka ita iha. Entaun, ida-ne'e maka ha'u-nia vídeo badak, karik kolega balu ne'ebé maka iha mehi ou balu ne'ebé maka agora interpreter ou tradutór, karik atu fahe mós esperiénsia ne'ebé maka ita-boot sira iha ou atu husu pergunta ruma, ita-boot sira bele hakerek iha komentáriu. Obrigadu.